Բարերարութիւն։ Ի՞նչ ըսել է բարերարութիւն։ Այս օրերուն Հայաստանի մէջ բարերարութեան մասին քննարկումներ տեղի կ'ունենան։ Աշխատանք կը տարուի զատորոշելու բիզնեսը բարերարութենէն։ Այսինքն, այլ բան է, մէկը բարերարութիւն ընէ զուտ բարերարութեան համար, այլ բան է այդ մէկը օգտագործէ բիզնեսի նպատակով։ Երբեմն բարերարներ կայ, որոնք հարկ չեն վճարեր, հարկայինէն կը խուսափին, բայց որպէսզի լաւ երեւին ժողովուրդին աչքին, բարերարութիւն կ'ընեն։ Այս բանը շատ տարածուած էր Հայաստանի մէջ, ատոր համար կը տեսնէինք բիզնեսմեններ, որոնք պէտք է հարիւրաւոր միլիոն դրամ պետութեան վճարէին, իրենց հարկային, ըսենք, տուրքերն են, չեն վճարած, բայց փոխարէն բարերարութիւն ըրեր են։ Այսինքն, բարերարութեան դիմաց բարենիշ ստացեր են, բայց պետութեան արկղը պարապ ձգելու դիմաց պատիժ չեն ստացած։ Այս տեսակի բարերարներ ունինք։ Հիմա հետաքրքիր պարագան այն է, որ այս բարերարներուն մէջ մարդիկ կան, որ նախապէս Սփիւռքի մէջ բարերարներ եղեր են։ Եւ հիմա Հայաստանի մէջ իրենց անունը սկսաւ լսելի դառնալ պետական, ըսենք, քննչական այդ մարմիններու ցանկերու մէջ, հարկայինի ցանկերու մէջ։ Վերջին պարագան երկու օր առաջ էր, լսեցինք նախկին հալէպահայ մը, որուն անունով դպրոց կայ Հալէպի մէջ, Հայաստանի մէջ առաջին լուրերուն մէջ էր, որպէս սեփականատէր կամ համահիմնադիր հիմնարկին մը կամ հաստատութեան մը, որ մօտաւորապէս 300 միլիոն դրամ չէ վճարած տարիներու ընթացքին Հայաստանի պետութեան, հարկայինին, հարկային սպասարկութեան, եւ նոյնիսկ յայտարարած է, որ սնանկացած է այդ ընկերութիւնը, որ ունի, խուսափելու համար հարկերէն։ Փոխարէն վճարած է ընդամէնը 3 միլիոն դրամ։ Այսինքն 300 միլիոնի փոխարէն 3 միլիոն, այսինքն 100 անգամ աւելի քիչ։ Այս ամէնը գովեստ չէ, լուրերու մէջ կայ։ Անունը չեմ ուզեր յիշել, դիւրաւ կրնաք գտնել անունը, որովհետեւ մեր նպատակը յաւելեալ, ըսենք, սկանդալ ստեղծել չէ։ Բայց ինծի համար մտահոգիչ է այս երեւոյթը, այսինքն, բարերարները, որ ունինք, որոնց անունով այլեւս մեր դպրոցները, հաստատութիւնները կը կոչուին, այլեւս չմնաց Սուրբ Մեսրոպ, Սուրբ Սահակ կամ Վարդան Մամիկոնեան անունով դպրոցներ չունինք այլեւս Սփիւռքի մէջ։ Ունինք բարերարներու անունով դպրոցներ։ Այսինքն բարերար մը, փոխանակ ըսելու, որ ես կ'ուզեմ հայ անուանի անձնաւորութեան մը անունով կոչուի, պատմական դէմքի մը անունով կոչուի դպրոցը, միշտ պնդած է, որ իր անունով կոչուի։ Ասիկա արդէն իր պայմաններէն մէկն է։ Ասոր մասին մա չենք խօսիր։ Կը խօսինք բարերարին դիմագիծին մասին։ Ի՞նչ իմաստ կը ներկայացնէ մեզի համար ընդունիլ մէկէ մը դրամ, առանց վստահ ըլլալու, թէ այս մարդը ճիշդ ձեւով շահած է իր դրամը։ Բարերարութիւնը օրէնքներ ունի։ Միայն դրամ տուողէն կախեալ չէ բարերարութիւնը, դրամ ստացողէն ալ կախեալ է։ Դրամ ստացողը, որ այս պարագային ազգի ներկայացուցիչներն են Սփիւռքի մէջ, համայնքի մը, հաւաքականութեան մը ներկայացուցիչները, ինչո՞ւ համար կոյր ձեւով դրամ ընդունած են։ Պարզապէս որովհետեւ դրամի կարիք կայ։ Մէկը եթէ դրամի կարիք ունի, չ'ընդունիր որեւէ աղբիւրէ եկած դրամ, եթէ իր անձին համար կ'առնէ դրամը։ Ինչո՞ւ, երբ հաւաքականութեան համար դրամ կ'առնենք, շատ մը բաներ չենք ստուգեր, կը ձգենք այնպէս, ինչպէս որ է։ Կ'ուրախանանք պարզապէս, որովհետեւ դրամ ստացեր ենք։ Ասի դրամ լուալու ձեւ կը նկատուի իրականութիւնը։ Թէեւ ազգային որոշ բարի նպատակներու համար կրնայ ծառայել, աս ալ հարցական է, որ ինչպէս պիտի ըսես աշակերտին, որ քու դպրոցիդ դպրոցդ, որ կոչուած է այս մարդուն անունով, հիմա փախստական անձ մըն է, պետութեան կողմէ հալածուած կամ բանտի մէջ նստած անձ մըն է, նախկին բարերար մըն է, որուն վիճակը պարզուեցաւ, որ այսքան գումար հարկերէ խուսափած է, կամ պարզուեցաւ, որ իր գումարը, իր դրամը այս ապօրինի միջոցներով ստացած է։ Ելաւ նախքան դրամը ստանալը, պէտք չէ որոշ ստուգում մը կատարուի։ Ասի կարեւոր է, որովհետեւ մենք խօսինք ազգային հաստատութիւններու մասին, որոնք կրթական կ'ըլլան ընդհանրապէս կամ բարեսիրական, այսինքն, եւ կը կրեն գաղութի անունը, այս դպրոցները կամ հաստատութիւնները երբեմն ազգային անունը կը կրեն, երբեմն համայնքային անունը կը կրեն։ Վերջի վերջոյ հայութեան կը պիտի պատկանին։ Ուրեմն, այս կէտը վերջին դէպքերու լոյսին տակ, Հայաստանի մէջ տեղի ունեցած բացայայտումներու լոյսին տակ, կարեւոր կը դառնայ։ Հիմա մէկը կրնայ ըսել, որ մենք միշտ կարիքը ունինք դրամի եւ այնքան մեծ են կարիքները, որ սխալ պիտի ըլլայ չընդունիլ որեւէ գումար, որ կը տրուի, թէկուզ եթէ հարցական է այդ գումարին աղբիւրը։ Չէ, ես համամիտ չեմ, որովհետեւ մեր նպատակը օրինաւոր ձեւով ընթանալ է, այսինքն կարելի չէ կրթական, բարեսիրական գործ կատարել ապօրինի, ըսենք, սահմաններու մէջ։ Չենք կրնար մենք մեզի արդարացնել։ Նոյնիսկ եթէ այլ մարմիններ կան, այլ համայնքներ կան, այլ ազգեր կան, եթէ երրորդ աշխարհի երկիրներու մէջ այսպիսի օրէնքներ կիրարկուած չեն, մենք բայց պայման չէ որ ընդունենք ատիկա։ Հայաստան կամաց-կամաց երրորդ աշխարհի կարգավիճակէն հիմա կ'երթայ դէպի, ըսենք, աւելի զարգացած, աւելի տարբեր հարթակ։ Մենք մեր մտայնութիւնը պէտք է համեմատենք լաւի հետ, այսինքն պէտք է ձգտինք լաւին։ Ամենաճիշդը ան է, որ պիտի ձգտինք օրինականութեան։ Ուրեմն բարերարութիւնն ալ օրինականութեան սահմաններուն մէջ պէտք է ըլլայ։ Եւ ատոր համար ես շատ ճիշդ կը գտնեմ, որ Հայաստանի մէջ այս օրերուն կը քննարկուի բարեսիրական կազմակերպութիւններուն գործունէութիւնը, դրամի գոյացման օրէնքները, կանոնները եւ ընդհանուր պայմանները, եւ յուսով եմ, որ նման բան նաեւ Սփիւռքի մէջ ալ կ'իրականանայ։ Եթէ գրաւոր չէ, գոնէ անգիր ձեւով, գոնէ նուազագոյնը համայնքներուն ներկայացուցիչները զգան հաւաքական պարտաւորութիւն, որեւէ տեսակի դրամի մը, բարեսիրական յատկացումի մը աղբիւրը իմանալու եւ ըստ այնմ որոշում կայացնելու, ընդունելու կամ մերժելու։ Շնորհակալութիւն։